Ke ngoko sithini ngeAfrika? La Afrika yayiluqilima yiyo le inamadoda aqwenga amabhinqa. La Afrika yayimbumba yiyo le inamadoda aqinisa amanqinda abhubhisa iikumkanikazi. Ke ngoko sithini ngeAfrika? La Afrika yayisithi umntu ngumntu ngabantu yiyo le inamadoda adideke bubudoda de abona ukudubula abafazi nokudakumbisa imizi njengechiza. La Afrika yayisithi no man is an island yiyo le inamadoda athi no woman shall live in this land. Ke ngoko sithini ngeAfrika? Iintaba zeAfrika eziphakamileyo zingazifihla la madoda ngoba awabanjwa ndawo. Imilambo yeAfrika egqumayo inga igqumelela isikhalo samabhinqa ngoba asivakali kwaphela. Ke ngoko sithini ngeAfrika? Imithi yeAfrika isithwalisa ubunzima xa la madoda ezondlandlathekisa iintyatyambo zethu ezidlwengula agqiba adlale ngayo ingalo yomthetho yenyele. Imigodi yeAfrika ndiyayisola ngokuqesha amadoda sibe sifudula sicinga agrumbele indyebo yelizwe kanti agrumbele ukunya linyikitya yabasetyhini. Tyhini madoda ndini, kuba ngasa nizityhila njengezilwanyana bekungafanelanga kule Afrika niligugu lonyana kusini na, bekungafanelanga kule Afrika niligugu lonyana kusini na.